Acuña number 8. Acuña. Acuña sa 3 na naman. Good for 3 na naman. Napakabuena. Acuña number 8. To Centeno. Acuña sumubok sa 3. Good for 3 by number 8. Para tayo. Good. Good boy. Centeno. Acuña, good boy. Ayan si Acuña. Good boy. Acuña, number 8. Acuña. Paso sa ito yung haso 8. Acuña sa 3. Sabi! Acuña. Good for to buy. Acuña. Number 8 tayo na. Good for to buy. Acuña. Number 8. Acuña papasok sa gitna. Good for 2 by. Acuña. Sige, standby lang. Acuña nagmamadali. Ayun na si Acuña. Ayun na si Centeno. Ayun na, nagkapaan. Umali. Acuña. Nice! Ayun na,